No. Only this. What do I hold? What do I hold? Only this. This. Only this. Yes. Oh, what if I? Don't worry. We only run. No. Wait. What do we do? Don't worry. We run. What? Are you in control? Yeah, we're together. You're not alone. We're together. La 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 la
kissing the cow? I don't know. Why would he do that? It's your husband. Yeah, very pushy. He must see his wife. You must have to see me again. You missed it. Why are you sitting in the car? He's asking, why are you sitting in the car? What was in the car? You missed the chance. Dimitri. I told you? Did she, did she trouble you too much, Dimitri? Okay. Yeah. Okay. Okay. Very good. Thank you very much. Lovely.